Siya pa? Opo. Wait. Wait po. Wait po. Ayan na po. Sarap. Kape po. Okay. Okay. Ay, sus. Nako, bad. Taas yung malda ni ate. Sabi mo ate, sorry. Okay. Tama na. No, mukhang kape naman tong anak ko. Syrup. Okay. Okay muna. Okay. Okay. Fish bomb. Fish bomb. Appear. Appear tayo. Ate. Okay. Okay. Niloloko mo si ate. Ate lang yun.